Ziíne niki sairgúa fathi, folana fathi, dosana fathi, eén oón hoóra, iín óde dalal ókkol óde. Iín sáicta dalal, sáicta munafek eriya. Munafeke nomás fore óde. Munafeke beggún gore, mogor torikale noó de. Munafekor nomás taraturi óibo. Zoçor, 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 zoçor sóli dibo. Buzíba de iín munafek. Te etolla hoóidde báiyain, onorá Ruáingga koumoré dúha di fathir nam diyóre dhahaiti goródde, yián Allar, tuáñrar uore Allar laánot hámaká aibó. Kiyá mujahéd hoó de híine dhahaiti nogoré. Tuáñra aziya baár mulukor mazé besakina gorí hái, duniyai izzot mot fai felaiyé. Eé? Fathi banaiyó de, dhahait tuli tuli manúic mari mari. Óde ibá hone maijjé, RSO maijjé. Ó niki RSO fathi asé de. Héen hoibálla né? Tuáñra fathi táita buli, mujahéd zodi tákita, ekzone ekzone maramari nogoittá. Ki ham tobe yián, kiyór ham yián? Nobiola ham. Nobiola hamor mazé ken dhahaiti gorá, koumoré, miskin ókkolore zulum gorá. Iín hontú faiyó tuáñra? Hétolla onorár Allar dase laánotor gonda tuáñrar uore añkore thaim ma foribó goi. Sobor goró. Sobor goró. Alhamdulillah. Arakan Rohingya Salvation Army, Pak Jamaat de yián duniyair mazé sobut ói giyé goi kiyólla? Tuáñra nafak hodún kibá hítarar fisali foijjé de? Hétolla. Fakor fúañti nafak táke. Allar nobire, Allar nobi Mokka Córif hondilla accíl. Rois ókkol accíl de híine, híine kiyólla nobuwot no de Allaye. E gadár fuain gadá ókkol. Tuáñra añára president boniyum, añára dhoóñr manúic boniyum, tuáñra gorib manúic. Eé? Borabor. Zendilla niki Allar nobire setail, e héndilla ódde tuáñra duniyair mazé dekíba. Kiyólla tuáñrattú iman nái de, tolla tuáñra no dekó de. Hé hotálla dhoóñr manúic ende boni no fare. Foisá loiyóre dhoóñr manúic boni no fare. Foisá loiyóre dec loi no fare. Larái goríyóre dec loi no fare. Allattú diya foribó. Tuáñra ziín gulamiyot sóor, Allar azab tuáñrar uore foijjé diya. Uitare en marer, Mog bagi marer, on gorer, hen gorer, ín beggún azab. Tuáñra ze sóiyi óita, tuáñrar mati no faittó. Córom sára hotá. Eé? Hodún murda hodúne tuáñrare marer hoilé, í murda hoiyé de no Allaye, Allar Rosule. Nafak hodúne zodi tuáñrare zodi nafak bana di, nafak bana dóile, tuáñrattú mane tákiya forer. Eé? Beggún táki de goi. Tuáñrare aré maruk, ín Allar azab. Ínor mazé ferecani fúta gorí no faribá, afsus fúta gorí no faribá, gorór dóile gunágar óiba. Tuáñrare zendilla marer héndilla zodi tuáñra zodi boni no faro dóile, tuáñrattú manúic mari felok. Cótkara 90% tabbe boni roiyó de. Hétolla Allar laánot tuáñrar uore foijjé de. Sóiyi ói zagói. Zedin sóiyi ói zaibagói, tuáñrare honíkka mari no faribó. Dhahaitiyó dhahaiti gorí no faribó. Tuáñra Bangladecor mazé zin gorór de, tuáñra banaiyó de dhahait. Cáicta munafeke banaiyó de. Haram kur ókkole banaiyé de, din sára ókkole banaiyé de. Fathir nam dór de. Ín dhahait gorí tuáñra barat, barat goró de. Ín torika félai diyógoi. Zedin sóiyi óiba, edin zobine dhahaibó tuáñrare. Bormáttu añáráre hók diya no foribo, ín añárar zobin yián. Tará félai kiyólla giyé goi? Tuáñrar zobin de tolla. Tará genocide goijjé, tuáñrar zobin tuáñrar giyé goi. Te tuáñrar zobin tuáñrare banai dibolla fura duniyai saádde. Tuáñra héçe de asé, dhahait banaiyóre tabbe bonibolla, gulam banaibólla ziíne soór, íin kiyamotor dino tuáñra koumor lidar boni no faribá. Yían yad raikkó. Yían yad raikkó. Zodi tuáñra dinor uore aiyóre nobi ola ham sáñt di koum boni zodi tuáñra zodi ham goittá, tuáñrare añárar matár taj banaitam. Ín duha félai dogói. Duha no thorai no faribá honikka. Allar waste toba gorí musolman ói, musolmanor gurufot magolo bái. Tóile kamiyab óiba. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe my YouTube channel.